Good evening ha iyo. Yes. So, yana, anhi pa kita yana ha aton soteriology nga course, okay? So, yana, adi it aton yana topic. Ano yan? Nawala na. Kanan soteriology, genuine repentance. Okay, from your own word, ano ba genuine repentance? Diri, repent. Diri liwat repaint, ha? Kanan contractor. Oh, repentance. Ayat repaint. Oh, kay mga ada kamong construction. Mga, "Uy, repaint, ano to nga, ano niyo nabaruan? Repaint man kuno to, genuine repaint." So, bisan la maduha ka tawo, according to your own word or kuan, observation, ano ba it genuine repentance? Hul-os nga pagbag-o. Ito. Ito, hul-os. Hul-os, halarom nga waray. Yan. May ito maupay, hul-os. Halarom nga waray. Yes. Hul-os. May-ada pa? Hul-os kuno nga pagbag-o. Pati, ma'am, nga word na term. Hul-os. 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 Tinuod. Tinuod. Yes. Mga Bisaya, kinasingkasing. Kasing, oo. Di gud ini buwa nga pagbag-o. Ang kamatuoran and nothing but the truth. Yes. Nakukuha ni tawo kung sugad ada na gayud kuan, maupay na judgment na. Kumbaga, kuan na ba? Ano? Wow, original liwat ito na, original. Kun amo la ito magkakanak. Apil ka na yun, kuan, nakakapil ka na yun, alanganin na, ada ka na magre-repent. Oo. Genuine na. Original. Ano pa? Too late. Waray na. Too late. Para makakasakit na libro doon. Ano yun? So, yana, nasiring it aton definition na this is the mental internal action of turning 180 degrees away from our sinful worldview, lifestyle, and independence to cling to God by faith, to be in right relationship with God. So, hinaynayan naton niya. So, ini nga genuine repentance is a mental internal action. So, adi yaw na una, nagtitikang. Oo, of turning 180 degrees away. Diri ya 360 kay mag 360, balik ka lagi hap. Oo. Oo, kumbaga yun, natalikod ka na nimo dati. Diri nga mabalik ka na naman. Di ba? 180. Oo, oo, 100. Talikuran mo na. Dapat 180 ya. Oo, talikod na gud iya. Talikuran mo iya. Oo, talikuran. Turning 180 degrees, o baga natalikod ka, away. Ano nimo tatalikuran? From our sinful worldview. So, mga sinful worldview, ano imo pagkita ha kalibutan, kanang makasasala ba? Lifestyle nimo nga sinful, nga and independence to cling to God by faith. So, ano imo na is to cling to God, ada ka na kan God. Kumbaga, nadaop ka na kan God. Nasandig ka na kan God. Diri na nimo kalugar, hindi ka na napaharayo kan God. Ano na, napaharayo ka kan God, waray ka kasingkasing para kan God, waray ka time para kan God, di ka naghahatag hin effort kan God, di ba? Kay nabi-busy ka la kanan kalibutan, di ba? So, amo ito nga kuan na, it genuine repentance, amo ito nga you are on kuan nga ito na depend, cling. Ano, i-search daw niyo another word an cling. Mga amo ito nga na-hold on ka na, more on na-hold on. Oh. Na-lean ka na ba iya? Yes, na-lean ka na ha iya. Amo ito kuan niya, cling. Sige, bay, may-ada ni kuan pa niyo dida. I-search daw niyo. Hold on. Hold on na, di ba? Oh, hold on ka na. So, it imo, kasi ganini, genuine repentance, kay tungod nga internal action niya, kinahanglan it imo hunahuna na hi God. Nga amo ito nasiring hi God nga, "Love the Lord your God with all your heart, mind." Di ba? Internal. So, ano na, diri kita, waray kita ito, diri naton priority hi God ha aton hunahuna. Di ba? May-ada option ka, Bible study, or adi ka dida it birthday. Imo pa yada didto birthday kay marasa it pagkaon, makakakaraoke ako ngadto. To, bahal pa gud didto tuba. Oh. Di ba? Di la na, di, waray, di nila na, eh. Di ba? So, an waray pa ito genuine. Pero yana, tungod nga may-ada ka naman genuine repentance, adi ka na kan God. Na, sika. Kung may-ada na option, sila na, hindi la na, kung malanat na la daw ako, kahuman adi nga Bible study. So, dito iya. Okay? Kay may-ada ka naman genuine repentance. You're hold on na to God. Okay? Kuan ka na kan God, adto ka na kan God, by faith hiya. Having right relationship with God na hiya. So, niyan, makukuha naton it right relationship. So, yana naton verse is, ada kita Acts chapter 14, verse 15. Okay? Nasiring ngadi an pulong han Dios, Acts chapter 14, verse 15. "Men, why are you doing these things? We also are men of like nature with you, and we bring you good news, that you should turn from these vain things to a living God, who made the heaven and the earth and the sea and all that is in them." Let us pray. The grass wither, the flower fades, but the word of God shall stand forever. Dear Heavenly Father, salamat hini nga gab-i, salamat hini nga mensahe regarding han genuine repentance. Help us, Father, to have more understanding by the Holy Spirit yana nga nagga-guide ha amon for your own glory and honor. We pray this in Jesus' name. Amen. Amen. So, kikitaon naton an context hini nga verse, ano ba an reasons or basis kay ano may-ada kita ini sugad nga verse. And makikita naton ini nga verse is dialogue hiya. Kay may-ada hiya, ano tawag ini? Apostrophe. O, nag-quotation, di ba? So, may-ada niya ginko-quote nga nagyakan. So, kikitaon naton an context, an karuyag sidngon an context, ano ba an circumstance or situation hini nga passage or Bible verse. Na-gets niyo? Amo it karuyag sidngon context. So, nasiring gud ha verse 8, amo it pagkatikangan, "Now at Lystra, there was a man sitting who could not use his feet." Okay, an reason kay nalingkod kay diri niya nagagamit iya tiil. So, ato niya Lystra. "He was crippled from birth and had never walked." Yeah. So, an reason kay niya he never walk kay because he's crippled from birth. Di ba? Amo it an reason. Oh. Kabata pa la niya, inborn na, oh, from birth. Pagiging crippled niya. And then, he listened to Paul speaking, the Apostle Paul. Mamati ini nga crippled man didto ha Lystra. Lystra is a Gentile place ito hiya. Diri ito hiya dida Jerusalem, Israel, mga Gentile ito ada dida. And Paul, looking intently at him, the crippled man, and seeing that he had faith to be made well, nakita ni Apostle Paul na may-ada hiya faith na maupay hiya, said in a loud voice, "Stand up, stand upright on your feet." And he sprang up and began walking. Okay, so amo iton kuan niya, nagkaada hin miracle. Okay? Yana, ini nga verse, ini nga natatabo yana nga healing ha crippled man, an context ini ha, kung babasahon nimo an Book of Acts, kay ano an time nira Apostle Paul may mga miracle, labi na miracle ha healing. An reason ito hiya, kay ano hira nakakabuhat hin miracle han healing, kay nasiring ngadto ha Book of Acts ha context, amo ito an approval or affirmation na an ira mensahe regarding han gospel o an ira panutdoan, the doctrines, is kan God. It is affirmation from God. So, an affirmation ni God, an ira healing, an ira message na gindadara han mga apostles is an iya affirmation pinaagi han miracle. Okay? Kay para kita tumuod nga ini hira Apostle Paul, nga ini hira gintututdo, tikang ha Dios. Amo ito hiya. Yana, ini hiya nga mga, nga event nga gin-heal ni Apostle Paul, ginpra-practice ito yana han kadam-an ha, kuan, ha Pentecostal or charismatic, nagkakaada hira hin healing. Di ba? Hin-o yana it may sakit, di ba? "I will heal you," di ba? I-heal. So, dito ya, o, baga, kunwari ka faith, o, mga sugad ito, nga, kuan niya. Waray maraot nga magpi-pray kita it may sakit. Pero an problema la yana han ginpra-practice han charismatic ngan Pentecostal is ginhahatag nira hin guaranteed. an usa nga tawo nga mahihilira, pinaagi it ira pagyakan, pag-ampo ha ira, sugad hito hiya. So, yana, waray ito yana ha Bible nga gift of healing. Waray yana tawo nga may-ada gift nga 100% nga makakatambal hiya. Nagigets ba hiya? Kasi ito na mga nagpa-practice na mga healing crusade, kanan charismatic, Pentecostal, kun tinuod nga may-ada hira healing power, dapat nakadto na hira hospital. Nananambal. Kay gift gud ito. Karuyag sidngon, kun may sakit an usa nga tawo, kay tungod nga may-ada ka gift of healing, 100% ito, kaya mo upayon an usa nga tawo, kay tungod nga may-ada ka gift. Pero yana, waray na ito nga gift nga healing. Ato la ito kanda Apostle Paul. Kay ano, kumpleto na an Bible. Okay? An reason, share ko pa kay, an reason kay ano hira nakakahimo hin miracle nga healing, affirmation and message nira. Okay? And then yana, kun nagsunod, pagkatapos naton sa soteriology, may-ada kita kikitaon nga video nga American Gospel na mga charismatic churches, may mga diri tinuod, baga scripted an ira paghi-healing. O, nga kun taloy may sakit, o, tas waray ngay-an, di ba? So, kadi tamat. Reform theology, mga reformist, o, mga reformist, Circle of Reform, diri natuod yana hin healing, kuan, gift ministry. Diri karuyag sidngon na diri kita magpe-pray na hin tawo it may sakit. But we don't need, diri na kita maggagaranti. Kay ginhimo kasi yana charismatic. May-ada ko kilala nga kaupod ko, ACFIL. Mga ACFIL, amo ito karurugan dida nga mga pastor, mga charismatic churches or Pentecostal. It iya wife, may-ada cancer. Makadamo na ito ginpe-pray nira. Every time na nagmi-meeting kami, ginpe-pray nira, ka-cast out nira. "In Jesus' name, ito nga cancer, ito, gawa, maupay ka na, maupay ka na." Sugad ba ito nga kuan niya. Pero namatay la gihapon. So, amo ito nga kuan niya, ito nga an karuyag sidngon la ini, diri ka mapalaom han tawo nga may sakit. Amo ito hiya. An problema la ito, kumbaga, naghahatag hin false hope. Kasi an tawo nga may, yes, naasa hiya. An tawo nga may-ada sakit, ginsumatan nimo nga pagtuo la maupay ka, di ba? Diri kita maaram an pamaagi han Dios para hiya kuwaon or ano man trabaho han Dios pinaagi han sakit. Di ba? So, amo ito kuan ni mga diri, yes, so, magdududa it iya faith, o. So, amo ito problema an mga faith healer nga wrong theology hurt people. Wrong theology kasi it iya, kumbaga, amo ito nga naghatag kang guarantee na maupay ka, and then feeling nimo may-ada ka gift of healing. Marisyo la ini ha charismatic, kay nagpe-pray hira hin it may sakit nga mga pastor. It ira mismo, kuan, naka-eyeglass hira, it ira kalugaringon mata, diri nira kaya tambalon. Di ba? So, again, diri maraot nga magpe-pray kung may sakit it imo anak, pag-pray. Pero amo ito nga, diri nga the moment nga kukuanon nimo an will ni God. Magpe-pray ka, acknowledge la gihap an will ni God. "Lord, nagpapaubos ako hin akon anak, paupaya. Kun imo kaburut-on." Pares kan Jesus Christ, nga nakadto hiya Garden of Gethsemane. "Father, kun imo ini nga cup, kun pwede mo ini tanggalon, cup of wrath. Not according my will, but your will be done." So, acknowledge la gihapon an will ni God the Father. Amo ito hiya pa niya. So, an aton la ini ginkukuanan is an mga, ito na mga healing ministry nga charismatic nga naghahatag hira hin assurance nga makakaupay hira hin sakit, diri it iya tuod. Waray yana gift nga healing. Han time la ito ni Apostle Paul. Nag-cease na ito hiya. Umundang na ito nga kuan. Pero amo ito yana, nakaka-heal man la. May-ada la gihap mga miracle nga healing. Pero diri kita, kanan Dios na ito. Diri ikaw an reason. Diri ikaw an dahilan nga ikaw may-ada ka, kuan, ito, gift nga, o ano. Kaburut-on han Ginoo talaga gihap ito hiya. May-ada ka, naklaruhan ba kamo? Klaro ba iyo? So, amo ito hiya nga kuan niyo. Kay, an problema kasi charismatic, hin-o didi it may sakit? Ibutang an imo kamot didto it mal-ol. O, tuhod. May sakit. Sige, ito. "Lord, in Jesus' name." O, ganito na. Mawawara na ito, mawawara. Diri hiya maupay. Ito, problema la ini, mga charismatic nga, ayaw na pagtambal hin medisina kay ada naman hi igad. So, an reality na kinahanglan niya magpa-check up, kinahanglan niya hin reseta para maupay it iya sakit, diri na. Diri na kay. O, damo iton tawo nga nagkamatay na kay tungod na diri na nagpapa-check up. So, diri. So, masyado na kuan ba. So, ini hiya nga time, amo ini hiya, ini hiya, tinuod ko talaga nga miracle ni Apostle Paul na kuan niya. Okay? Yana nga panahon, waray na ito yana. Actually, damo iton mga tikang nga Pentecostal, charismatic na mga churches na nahingadi na reform. Kay tungod nga na-convict hira nga, "Uy, mali ngay-an aton nga ginhihimo." So, hira mismo an nag-expose nga diri tinuod an ginhihimo nira. Na may-ada mga aktor, may-ada liwat kuan, na an ira la ginpipili, an diri grabe an sakit, pero kon an grabe na nimo sakit, diri nira papasakaon ha stage. Oo. Reform po, same like the mga born again Christian. Reform, it karuyag sidngon it reform is, kuan niya, another word niya, biblical. So, ito, amo ito nga reform circle yana, Christian gihapon niya, pero amo ito, mga denominations yana, makuri yana pag-identify, may-ada reform nga Baptist, may-ada reform nga diri Baptist. So, ito yung reform, diri ka an, kuan ito, religion. Diri ya religion, baga biblical doctrines. Nga, kasi nagkaada hin reform kay an tungod man gud yana, an time han mga una pa nga panahon nira John Calvin, nira Martin Luther, amo ito nagtikang nga tinatawag nga Reform Age. Kay an ira time, amo ito, damo na mga false doctrines. Oo, amo ito it ira ginkukuan nira. So, amo ito nagkaada hira hin tawag nga reform. Kay amo ito, kay gin-deform man ito an mga false doctrines ba. So, amo ito ira na nagkaada hin reform. So, ginbalik ba kun ano ba an biblical? Yes, so, yes. It reform is na-believe, amo ito tinatawag nga Calvinist. Masisiring nimo kun ikaw ay Calvinist, you are reformed. An mga Arminian, diri it ira reform. And then, amo ito, bisan, damo gihapon an mga churches, bisan diri la Pentecostal, Charismatic, ha kuan, Baptist, or ano man, may mga dida Calvinist, may-ada liwat diri Calvinist. Okay? So, yana, amo ito, an mga diri Calvinist, diri talaga nira naintindihan an Calvin doctrines, an total depravity, unconditional election, limited atonement, diri nira maintindihan talaga ito. Amo nga, na-disagree hira. Nagets ba ako niyo? So, an gihapon Baptist, may-ada fundamental Baptist. Fundamental, oo. Bali, duha na siya kuan Baptist. Baptist, oo. Kay an fundamental, for example, masulod ka. Tatanggal nimo sapatos. Tapos? Kung kay, ito nimo attire, pagkuan talaga, Ginoo, tapos di mo, magkuan ka lang, medyas ka lang, tapos bagan, pambawagan, basta, amo iton kuan, kaibahan gihapon an Baptist. Baptist. Amo iton bag-o yana na fundamental Baptist. Kun mga kilala nga fundamental Baptist, amo ito mga nakasaya an babayi, an ira pag-worship, organ. So, ito ya. Kadamo it ira is diri hira Calvinist. Mga Arminianism hira. Kay, amo ito, na-push hira an free will. Diri man nira maintindihan nga we are spiritually dead. Di ba? Na may-ada ka, ato, nagkakaada ka hin ability to have faith in Jesus because han ginhimo ni God ha imo nga regeneration. Amo ito ya. Pero kun waray ka gin-regenerate ni God, diri ka talaga ma-believe kan Jesus. Kay kabutangan it imo spiritual life is dead. Karuyag sidngon ito, sala la it imo pagpipilion. Amo ito ya. So, tapos naman kita ito nga topic. So, amo niya, kuan la niya, na out of context ini han charismatic and Pentecostal ini nga verses nga naka-heal Apostle Paul, nga hira gihapon napaka-Apostle Paul. Kaya nga, dida charismatic, may mga position hira nga apostle. Waray na apostle yana nga panahon. Okay? Kay an usa nga dida ha Bible nga apostle is qualified, may-ada direct communication kan Jesus. Di ba? And then, kun apostle ka daw, pamapareseher ka daw Apostle Paul, di madudungan it aton Bible, diri la 66. Kay may-ada man mga apostles, di ba? Yung sa 12 disciples lang, wala ko ganun pa. Yana, nga charismatic Pentecostal, may-ada hira mga apostles. Oh, amo ito dida ACFIL, amo ito mga, an pinakamayor han ACFIL, apostle kuno. So, kay di man kita maaram, ano, na diri pa man gud ako adto reform. So, amo to bagan yana, nagtitikalaylo gihapon ako pag-attend hit meeting kay na, kuan naman ako, maaram naman ako trite doctrines na, uy, diri nina naman ini biblical nga kuan nga doctrines. Na nanhihiliran tawo, kuno, sa dito. O, nagpe-preach hira, prosperity gospel. Din. Oh, yana, waray na ako yana ha TBC, kay adi naman ako ha BCF. Ministry, bagan full time naman ako. Ha? It TBC, ha akon pagkakuan han una, diri hira pure nga reform. An mga tinatawag gihap it TBC nga Bapticostal. Waray hira, kuan, stable nga doctrine. Okay, because, amo to, an ira mga pastor ngadto, diri man gud maaram an reform theology. Waray pa mag-eskwela hin kuan, hin Bible school ba nga kuan. Ako nag-eskwela ko online, pero damo gihapon ako nabaruan ha online. Ngaran online ba? So, ganito ya. An akon teacher, graduate ha Westminster Theological Seminary. Kumbaga, amo ito mga top Bible school ha bug-os nga kalibutan. Kumbaga, diri ito basta-basta nga amon gin-estudyohan. So, yana, amo ini, an gusto ko la i-point out ini is, ayaw kita it aton pagkuan, paggios, kung may tawo nga sakit, ikaw maga-cast as apostle. Kadi ka-cast out naton it imo sakit. Di ba? Ayaw. Diri ka apostle. But you can pray han may sakit. Nga, makuan ka la, kumbaga, mahatag ka la hin request kan God, humble request. Father, I pray nga tugotan mo ini maupay. Pero kung imo kabur-on, diri, amo na imo pamaagi para mahingadto hiya repentance, genuine faith, or makauli na hiya imo, imo kabur-on. Sugad ito hiya. Kasi kung sugad ito nga kuan, at least, an may sakit, karawat niya, kumbaga, "Ah, sige la, hatag man niya an Diyos sa akon." Kumbaga, niya faith adto la gihap. Diri yan malaom na maupay akon sakit, maupay, sugad ito hiya. Jesus, oh. Di ba, hain kita nakakabati ha mga charismatic or Pentecostal churches nga may-ada mga healing ministry. Amo ito kuan niya nga. Waray na ito kuan, time la ito ni Apostle Paul. Okay? May pakiana kamo, clarification? Ikaw, brother. Waray. So, amo ini an natabo hini nga bersikulo, amo ito, gin-heal ni Apostle Paul an man crippled from birth. Imagine na, no? Amazing. Oh, inborn hiya. So, amo ito, naka-walk hiya. And when the crowd saw, ano nira nakita, ano nakita ng crowd? An miracle. Di ba? What Paul had done, they lifted up their voices, saying in Lycaonian, okay, kanan Lystra, lengguwahe nira, "The gods have come down to us in the likeness of man." So, yana, tungod nga nakita ini ng mga taga Lystra, nakita nira an ginbuhat ni Apostle Paul nga miracle, and possible kilala nira an man na crippled from birth. Kay taga didto man gihap. So, nakalakat. So, amo to, na ira ginkuan ni Apostle Paul nga Diyos ini. Oo. Gods. Oo. Oo. So, actually, ini nga Lystra, ang mga Gentile, mga pagan ini. Okay, mga panera niya makikita naton. So, Barnabas, they called Zeus, and Paul Hermes, because he was the chief speaker. An ira pa gud ginhimo nga mayor, hi Barnabas. Kay diri man, ato man lat ligid hi Barnabas. Kay baga, "Uy, boss gud ini." Amo, hi Apostle Paul man lat pirmi nagwawali ngadto, Apostle Paul. Ira ginhimo nga Hermes. O, hi Hermes, Greek god ito hiya nga, amo ito speaker. O, ang mga Greek god din hiya. O. So, nira na, hi Barnabas, amo iton Zeus. Hi Apostle Paul liwat, amo an Hermes. So, bali, gindadayaw na nira hi Barnabas ngan hi Apostle Paul. Di ba? Damo na mga tawo nga, kita niyo, dadayaw na hira. And the priest of Zeus, hi Apostle Paul, hiya na speaker, kay priest ni Zeus, whose temple was at the entrance to the city. So, may-ada na temple ini nga Lystra regarding kan Zeus ngan kan Hermes. Okay, may-ada nira temple kanan false god or pagan god. So, yana, brought oxen, nagdara hira hin oxen and garlands to the gates and wanted to offer sacrifice with the crowds. Kinakakita gud nira miracle. And then, amo, hala, amo na ini God, adi Zeus, adi Hermes. Oh, di ba? So, maghahalad na hira. Ya, imagine na kun ito, ikaw it kabutangan ni Apostle Paul, ni Barnabas, damo na mga tawo nga nagdadayaw ha imo. Which is, amo ito na, it kadam-an nga tawo, amo it karuyag. Di ba, na gindadayaw an ira kalugaringon, gin-glorify an ira kalugaringon. Di ba, amo ito gusto na, wow, kuan ka gud talaga, di. Popular man. O, yun, di ba, sikat ka na, damo na it nasaludo ha imo. Diri ka ini masaway hin mga tawo. Di ba? Yes. Di ba? Gamit, nakukuha niyo kun ano natatabo hira didi? Yes. But when the apostles Barnabas and Paul heard of it, nakita nira nga, uy, naghahalad na hira para ha ira, gintrato na hira nga Diyos. Di ba? So, ano an ginhimo ni Barnabas, ni Paul? They tore their garments and rushed out into the crowd, crying out. Ginguba nira, kuan na nira bado. Amo na daton bersikulo. "Men, why are you doing these things? We also are men of like nature with you. We bring you good news that you should turn from these vain things to a living God who made the heaven and the earth and the sea and all is in them." So yana, amo iton nga ginkuan ni Apostle Paul, gin-rebuke niya ini nga mga tawo ha Listra nga ayaw hira pagdayawa kay tawo la gihap hira para sa ira, pares la it nature. Nagets ba hiya? So, amo niya, kumbaga, diri an glory, waray nira Apostle Paul, waray nira kuhaa an glory, waray nira agawa an glory nga para ha Dios. But ini nga mga pagan people han Listra, gin-rebuke hira ni Apostle Paul kun hin-o ba an dapat angayan, dapat dayawon. Diri hira, kundi an tinuod nga Dios. So, makikita naton, brothers and sister, an problema ini nga people of Lystra, an ira gin-focus an miracle. Ano an miracle didto? An healing han crippled man from birth. Amo nira gin-focus. Waray hira mag-focus han mensahe nga ginyayakan ni Apostle Paul. Damo yana an mga tawo nga na-focus hira han miracle. Diri hira na-focus han mensahe han Dios. Nga which is ito an mensahe unta na ini people of Lystra unta, an dida ha bersikulo, an mensahe ni Apostle Paul amo an pinakaimportante kontra an miracle. Kay ano, kumita ka nga man han miracle, pero diri ka natuod han mensahe han gospel, impyerno ka. Waray ka salvation. Pero kon namati ka han mensahe ni Apostle Paul, han gospel, tumuod kan ginyayakan ni Apostle Paul hini nga time, aada imo an salvation. So, amo ini an problema han tawo han Lystra. Nag-focus hira, gintagaan nira hin emphasis an miracle nga ginbuhat ni Apostle Paul kontra an iya mensahe. Nagkadamo yana nga tawo, amo ito, yana nga panahon, damo it mga tawo yana nga naghahatag hin emphasis it miracle kontra an mensahe. Di ba? That's why it mga tawo nga nag-emphasis han miracle, diri hira maaram hit right doctrine han gospel. Kay ano, it ira, amo ito nira gin-emphasize an miracle, diri an mensahe. So, an pinakaimportante, amo ito hiya, brothers and sisters, an mensahe an gindadara nira Apostle Paul. So, yana, amo ito, gin-address ni Apostle Paul ini nga men of Lystra. Okay? Iya gin-correct ini nga mga tawo ha, kuan, ha Lystra. An iya pagka-correct ha ira is, mapapansin niyo, gentle nga manner. Waray niya ini panbuyayawa or ano man nga mga, gentle, "Men, why are you doing these things?" O, nagtutuki hiya, di ba? Crying out, kuan pa hiya, with gentleness. So, ito na natabo yana, an mensahe ni niya, an karigsigon kasi, an repentance, an Greek word an repentance, Greek word niya is metanoia. Okay? Karigsigon metanoia is to change the mind. Bag-on it imo mind. Okay? Amo ito karisigon hit repent. To convert your mind. Okay? Maisisin niyo, "Men, why are you doing these things? We are also men of like nature with you." So, amo ito iya, "We bring you good news, the gospel." Okay? That you should turn from these vain things. So, yana, ini, ano ba yung mga vain things na ginhihimo han people of Lystra? Waray hira mag-focus han people of Lystra, ini nga gindara nira Apostle Paul nga good news para ha ira. Miracle lugod. Ngan an mensahe ini nga good news, that you should turn from these vain things. Ano ba ini nga mga vain things? Di ba may-ada hira, natuod hira kan Zeus, ira god hi Zeus. Hi Hermes, ano man tawag ito biblically? Ha? Gods. O ano man ito, kun ira gindadayaw hira Zeus. May-ada hira. O, ano, one word in English. Nagdadayaw hira han diyos-diyosan. Pagan, o, ano pa pagan, ano tiya? Another word. Ha? Diri, may-ada pa. Adi na dila, no? Idolatry. Kay ano, kay ano yana nagin idolatry? Kay because, yes, kanan tawo la iya hunahuna, diri hiya tikang ha Dios, diri tinuod nga Dios. Yes. So, amo ini nga mensahe ni Apostle Paul nga you should turn from these vain things. Ini nga turn, repentance. Bumaya kamo ini nga mga vain things. Ano ba ini babayaan? Ini nga mga idolatry. So, genuine repentance, iti evidence nga an tawo may-ada na genuine repentance, okay? An evidence ito, may-ada, bumaya hiya han iya idolatry. An iya pagiging pagan worshipper. Okay, kinahanglan diri ka na nagwo-worship it mga diyos-diyosan para sa ginhihimo it Lystra. So, amo ito it evidence nga it tawo may-ada na hiya genuine repentance, diri na hiya naghihimo hin idolatry. Okay? Amo ito kaya, you should turn from these vain things to a living God. Adto ka na tinuod nga Dios. Diri ini nga mga diyos-diyosan. Di ba? Hi Allah, Buddha, Mount Chitong, di ba? Amo an mga kuan ito, mga false gods. So, Zeus, amo ito iya Hermes. So, diri na, amo ito genuine repentance. Amo ito ginkukuan ni Apostle Paul. So, yana, an purpose han message nira Apostle Paul, ini nga good news is turn from these vain things. Bumaya hira. Repentance. Okay? So, amo ito action. Separation, mabulag ini hira ini nga mga vain things to a living God. 180 degrees. Internal, oo. Kuan niya. So, amo niya, kon baga kukuanan naton, ini nga repentance, mensahe gihap ini hiya, ini nga living God, an description na ginhatag didi ni Apostle Paul, ini nga living God description is, who made the heaven, the earth, the sea, and all that is in them. Amo ito description. Great creator niya. So, amo ito ni kuan ni Apostle Paul ira nga an purpose kay ano hiya nagsumat han gospel para bumaya hira o magkaada hin repentance ini nga mga pagan worshipper nga diri na hira bumaya ini, bumaya na hira hin idolatry. Yana ini nga description ni Apostle Paul han idolatry is vain things. Ano ba't karuyag sidngon it vain? Sige, search niyo kung diri kaya. Google or ano. Kontrabida. Kontrabida? In vain, di ba? Waiting in vain. Kanta man na to. Vain things. Ano ba't karuyag sidngon it vain? Maaram naman kita things. Vain. Ano it another word on vain? So, vain is an adjective. Sige. Someone with excessive pride. In their appearance or achievement. Walang kabuluhan. Walang kabuluhan. Futile, useless. Useless. Oo. Yes. Yeah, di ba? Waray gamit. Tinuod liwat. Doing idolatry, waray ito gamit. Dili man ito makakasave ha imo. Di ba? Dili man ito makakahatag ha imo hin kapasayloan han sala. Fruitless. Fruitless. Eh, waray talaga. Useless talaga ito. So, amo ito ba, gusto ni Apostle Paul nga ini nga mga taga-Listra, bayaan nira an waray gamit nga ginbubuhat. Well, nasaway ket it usa nga tawo nga, for example, may-ada niya ginbubuhat, nagbibisyo hiya. Undangan dito, waray dito gamit. Karuyag siring nga waray gamit, waray ito benepisyo nga maupay ha im. Amo ito hiya it kuan niya. Di ba? So, amo ito gusto ni Apostle Paul, ini nga gospel, amo ini magdadara ha aton, kun it evidence nga natuod ka hit gospel, nga aada dida ha Bible, evidence ito, may-ada ka repentance. Ngan an evidence nga may-ada ka repentance, an evidence ito, proof or patunay nga may-ada ka repentance, diri ka na naghihimo hin idolatry. Okay? Diri ka na nasamba hit diyos-diyosan. Naintindihan? Okay? So, amo it kuan niya. May-ada kamo pakiana, clarification? Waray? Sure? Ini nga kuan, amo gihapon an mga tawo ha First Thessalonians. First Thessalonians, nagsurat ini Apostle Paul. Nasiring dida First Thessalonians chapter 1, verse 9, "For they themselves report concerning us the kind of reception we had among you, and how you turned to God from idols to serve the living and true God." Pares gihapon an people of Thessalonica. Okay, an mga believers ngadto, nagkaada hin repentance. They turn from God. Karuyag siring repentance, you turn from God na. Cling to God. Hold on ka na kan God. It imo mind ngan heart naka-set hiya obedience toward God through Bible. Kun ano man it nakasurat ha Bible, bubuhaton mo na. Okay, amo ito repentance. Nagigets ba hiya? So, yana, kun waray ka pa heart or desire to obey nakasurat han Bible, waray ka pa genuine repentance according ha Word of God. Amo it kuan niya. So, an mga tawo, an mga believers sa Thessalonian, they turn to God by turning away to idols. They serve the living God. Serve, naghahatag hira hin time kan God, nagbabasa, nagkukuan, nagpe-preach hin gospel, iba-iba la it gift. Some are teachers, di ba? Preacher, evangelist, some liwat cheerful giver. Di ba? So, kumbaga, iba-iba la it aton gift para mag-work, mag-function hin maupay an body of Christ. Diri tanan ha aton didi is teacher. Expect naton, di ba? Kay diri tanan, siring pa ni Apostle Paul, diri tanan it parte it lawas, puro mata. Di ba? May-ada mata, may talinga, may kuan, may tiil, so, ito ya. Para an body mag-function hin maupay. And then, amo gihapon in kan Apostle Paul nga gin-correct niya an people of Lystra nga with gentleness. Nasiring nga di Apostle Paul kan Timothy, 2 Timothy chapter 2, verse 25, concerning his opponents with his gentleness. Correcting, sorry. Correcting his opponents with gentleness. Ano it manner? Gentleness. God may perhaps grant them repentance leading to a knowledge of the truth. So, yana, kun may-ada kita iko-correct na mga tawo nga labi na mga pagan worshipper or idolatry, it aton manner ha ira is gentleness. Okay, ano ba it opposite han gentleness? Rude, di ba? So, diri naton kinahanglan magin rude. Okay, kun may-ada kita iko-correct nga person nga maaram kita nga nagwo-worship hiya hin gentleness, I mean, hin idolatry, i-correct naton hiya with gentleness. An reason is, may God perhaps grant them repentance, leading to a knowledge of the truth. So, kun repentance, diri natikang ha aton kalugaringon. Natikang ito kan God. Okay? So, yana, kun may-ada kita kilala nga nagwo-worship pa hin idolatry, it imo ito mahihimo la, correct him or her with gentleness, and then pray nga tagaan hiya ni God hin repentance. Kay ano, an repentance, tikang la gihap ito ha Dios kun tagaan hiya. So, amo ito, we should give time gihapon pray. Diri la puro la paghinakan. Mahatag kita hin time to pray for that person na magkaada hin repentance. Kay ito nga tawo, diri niya kaya mag-produce hin repentance. Kay an repentance, tikang la ha Diyos. Amen? Amen, amen. May comment, questions, clarification, or ano? So, ano pa an mga idolatry nga ha iyo personal life? Iyo pagkita, ano ba na idolatry an iyo ginhihimo? Iyo, kuan. Pagiging maki, ano, diri, pagiging makisalaki. Money, an imo, oo. Money, di mo kuan. Oh, diri God. Basta magkakuan ka hin kwarta. Kailangan ni Lord kay money. I need money. Oo, are, di kailangan makuan kan Lord. Kay money la anay. Ano pa niyo mga before nga waray ka pa, oh. It pamatron, nag-discuss ko na ito dida BCF, pamatron, ada to Corinthians. Diri, oo. Diri ka la mapakiana kun Aw, nakadto-kadto, ano? Oo, naka. Diri ka la mapakiana kun iginhalad ito nira, kada nira patron. Oo. Makaon ka la, ay la pagdamot pakiana. Yes, oo. Kaya ito kan Señor Santo Niño. Oo, maaram ka nga patron, pero diri ka na magkukuan, diri ka na daw pakiana. Hindi mo lang, di ba? Makaon ka la. Oo. Kay para gihapon pagkuan, pagkuan gihapon handa. Diri kay, answer kasi ni Ma'am Regine nga, ato, kun nabaro ka, kun mao ka, actually, pagkadto nimo, maaram ka nga patron. Di ka la mapakiana for the sake han nag-invite ha imo. Oo nga. Kasi ito, una-una, di ba kay may-ada ka man God, kay ano ka man nakuan na ito nga. So, bali ba, malilidid man ito nga, kuan ito, argument ba nga kuan nga, mahugot ba? Oo. So, pero amo ito, nasiring Apostle Paul nga, kaon la. Ay, without, o, ano na pagpakiana. Oh, sugad la ito, ya. For the conscience han imo kuan la. Kay maaram ka it imo conscience. Oo. Nag-invite ha imo. Nag-invite ha imo. Tapos an imo gihapon. Yes, so fellowship, maka-share kan kuan ba. So, amo di, ano pa an mga idolatry na purparisan, para an iyo dati, an waray ka pa kan Christ, an waray ka pa truth. Kuan, mga kuan, like, mga kuan ha, artista, mga Hollywood kuan, like, mga K-pop, o idolatry, Ginaid. Kuan, focus natin sa Yung kwarto, na-idolize. Yes. Lurong ka na, kuan, kung sino, Ano iyo kuan, ano iyo dati nga kuan, how you, an waray ka pa truth, ano imo pamaagi to worship God? Ano an imo pagkita nga idolatry ngadto? Masimba kada Sunday ha kuan. Ano ako muna? Mga churches. Oh. Pag, for example, maagi ka simbahan, Oo, mga sa Kada every simbahan, mga dito. Tas, kan-on, tan, Oo, san-o ka mag-ano, san-o ka magkuhit. Magkuhit. Pagkasabot na, diri ngay-an. Oo. Tas sa tubig, gikukusan. Oo. Karigo. Karigo. Kusan. Tapos, may kandila. And then, Matayo. Matayo kung pag-birthday nimo, mapangkakuan. Tayo ko. Yana, matayo kat Santos. Oo, na, salamat na. Yana, kadala kwarto, Lord, thank you, nakaabot ako. Nahalad hin mga putos-putos. Holy Week, bago ka bibisita iglesia. Una biyahe kamo. Oo. Simbahan, basurito, Oo. Pero an ako lugod nagsasagkahan bukid para Tas, Penitensya. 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 Babasa ko ng Bible ka, prayer meeting kada balay-balay. Ami, oo, mga kabataan pa na, Tuhod pag Ginoo. Kada balay ko, ano naman liwat. Ang rosaryo, ami to. Schedule to, kundi na balay, dito lugar sa Ano, kaya naman kamo nakasiring nga it is an idolatry or not biblical, according hit imo, kuan, kay ano kamo nakasiring hito? Ano ako kasi, an bata pa la ako, maaram na ako. Ako, kuan na ba ako, may nga, ano, sense nga nagbabalik-balik ba an prayer, tas, waray man sincerity nga diha ha akon heart. Tas diri ko maintindihan an kada pakli hin Bible, waray may nasulod nga diha ha imo utak, tas diri mo nafi-feel it in your heart. Waray la ba it Biblia, ano ba yun, diri ko naintindihan. Tas an pagkuan, an to, rosary, di ba? Di, kuan, kumbaga, ano it imo reference nga nakasiring ka nga diri hiya tama? Ito na iyo Bible. Ano nga verse? Ano imo na, an Ten Commandments. Na ano dito an Ten Commandments? An siya na kuan nga to, han, kuan ni God nga, na diri hiya, nga may-ada pa ako iban sasambahon. Sugad hiton mga diyos-diyosan nga mga hinimo han mga tawo, like, gin-create la ha kahoy, or ano nga anything nga ginsasambahan mo, hinimo la han tawo. Revelation ito, yeah. Revelation, Revelation. So, oh, di ka man to. Tas an, amo to na, kuan ako nga, an Ginoo, seloso nga Ginoo. Yes, yes. Ngan, waray man ako kumita kun ano hiya. Even Jesus Christ ha TV la amo la ito. So, diri, kuan, ano to, diri ba ito mga tuan kun ano ang ira gin-create nga image ni Jesus Christ? Amo na gud ito hiya. So, Actually, may-ada, an last, an yana nga Holy Week, nakaurupod kami nira Brother Rainier, Brother Jerry. Nakadto kami ha kuan, umagi kami dida ha Katedral Palo. So, waray la kay nakikadto man hi Brother Rainier, panlay ito. Mangita la kuno kita ngadto para. Tapos, amo to nga, pagkadto namon, na-observe ni Brother Jerry nga an Ten Commandments ngadto. Nga diri niya asya, an ikanapulo nga dida ha Bible, ginduha. An do not covet, nga hin, kuan, an basta an dida napulo ha Bible nga 10, Exodus. Tapos an number 2 nga commandment dida ha Bible nga do not carve in any image, gintanggal hiya didto. So, amo to nga, kuan niya ito nga, waray nira ginbutang didto an Ten Commandments. Kumbaga, an Ten Commandments nato didto niya nakita na ha Cathedral Palo is diri biblical nga Ten Commandments kay kulang man hiya. Kumbaga, may-ada gin-iban ba? O. Nine, no. Kay ano sa ginduha. Ginduha, oo. Ano imo ginyayakan nga verse ha, kuan, amo ito, didto, dida, Exodus, di ba? An Ten Commandments. So, ada gud dida Ten Commandments. So, kung gusto mo basahan an Ten Commandments, ada dida Exodus nga, "Thou shalt not make any other god, any other god carved in the image," di ba? "Do not bow," kuan niya, "image from heaven above, from earth, beneath below, from sea." So, amo it kuan, sugo ni God. So, amo ito iya nga kuan na, which is amo gihapon in ginhihimo, ginpra-practice-an tawo han Lystra. They're doing idolatry gihapon. Pero amo niya, siring pa ni Apostle Paul, when we correct them, correct them with gentleness. Diri kita mapirit ha ira truth. Kay ini nga truth nga ada dida ha Bible, diri para ngatanan. Limited la ini hiya. Para sa gihapon salvation, di ba? Limited, diri tanan nga tawo gintagaan ni God hini nga truth gihapon niya. Ngan kay ano man sugad hito, kay according to His own infinite wisdom and holy counsel. So, diri kita ito maka-gets kun ano gud talaga it iya specific nga detail. And then, nasiring pa didi, ha, kuan, ha Acts chapter 20, regarding han repent and turn to God, but declared first to those in Damascus, then in Jerusalem, and throughout all region of Judea, and also to the Gentiles, that they should repent and turn to God, performing deeds in keeping with their repentance. So, kinahanglan may-ada repentance. Ngan usa na ito nga repentance nga ginduduso han Bible is turning away from idolatry. So, amo ito ginkukuan didi han Bible nga repent. So, usa na ito nga, ayaw na pagsamba hit diyos-diyosan. Kadto ka na tinuod nga Diyos. Adto ka la ha iya magdadayaw, diri ha iba. Diri ka magluluhod ha kahoy, semento, kundi adto ka la ha buhi nga Diyos, the living God. May-ada ka man pakiana? Waray. And then, nasiring gihap didi ha Mark, "Repent and believe the gospel," nasiring Jesus Christ, saying, hi Jesus Christ an nagyayakan, "The time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand." Harani la. Okay? Repent and believe in the gospel. It karisigon ini nga repent and believe, diri ito magkaiba. Usa la ito hiya. Baga coin. An coin may-ada hiya two sides, head ngan tails. Okay? Pag nag-repent ka, may-ada ka faith. O, mag-usa la ito hira. May-ada kamo pakiana? Aray. So, amo ito nga genuine repentance. Oo. So, turning from idolatry, from kuan, adto ka na kan God. So, hopefully, it aton mensahe yana, para sa kanda Apostle Paul dida ha Bible, an ira encouragement ha mga tawo nga ira ginwawalihan through the gospel, bumaya hira han vain things. Ito nga mga vain things is idolatry. Okay? An mga kuan ito nga diri tinuod nga Dios. So hopefully, yana, it application naton ini yana, conclusion naton, bumaya kita hit kuan hit, diri na kita masamba hit mga diyos-diyosan. Like, diri na kita ma-believe iton mga sugad hito. Like, for example, an horoscope, di ba? An horoscope na, ada na kita kan God. Mga zodiac, ada na kita kan God, ada na kita ha Bible. Okay? Kay diri it stars it nagkakapot it aton destiny. It is God. O, may-ada pa ito labaw hiton stars, an creator han stars, amo it aton susundon, diri an creation gihapon. So, amo ini genuine repentance, karisigon ini, conclusion ini, ya, mag-cling to God. Kuan ini, usa nga point, iwasa it mga sala. Talikdi ito. Usa na ito nga sala gintatalikod dida ha Bible. Usa na ito dida idolatry. Damo ito. It usa ito dida idolatry. Hayan na pagsamba hit diyos-diyosan. Adto ka na hit tinuod nga Dios, nga buhi nga Dios. And paano mo masasabtan it iya kaburut-on? Ada dida ha Bible, ha gospel. So, amo it kukuanon nimo kun ano imo kuan. So, hopefully, mahatag ka na hin time hit kuan, hit ha Bible. Mahatag ka na hin time kan God. Mag-e-effort ka na gihapon kan God. You will serve God na gihapon. Okay? So, amo it aton conclusion. Ma-hold on ka na kan God. Kun may-ada option, di ba, nga makaturog ba ak yana or makadto ba ak hit fellowship with BCF? Di ba? So, amo it kuan nimo yana. Genuine repentance is nadikit ka na kan Lord. Nahatag ka na. Oo. Kay kun may time kita kanan aton lawas, para sa amon, siring ko pirmi kanda Brother Jerry, iba nga brothers, kun may-ada kita, adlaw-adlaw kita consistent nagba-badminton, kinahanglan consistent la kita na kuan ha Ginoo. Sige, once a week na la it aton fellowship, di ba? So, kinahanglan tagaan naton hiya hin time. Diri man, kuan na, permanente. Once a week man la ito hiya gihapon. So, para gihapon it imo relationship with God. You're having right relationship kan God. Diri mo kasi, diri ka magkakaada hin right relationship kan God kun diri ka maaram kun ano it iya gusto, ano it iya command. So, paano ka mababaro hin command? Pinaagi han Bible. Para sa relationship nimo partner or imo asawa, waray kamo maupay nga relasyon hit imo asawa kun diri hiya maaram hit imo gusto, diri ka gihap maaram hit iya gusto. Di ba? Kinahanglan maaram ka gihapon. Amo gihapon ito kan God. Having a right relationship with God. So, ano ba it iyo mayayakan hit aton discussion yana? Ano it iyo mayayakan? Sige, Brother Elmer. I volunteer you to speak first. Maintindihan na gud kita magkuan ng mga diyos-diyosan. Focus kita ha gospel, an ato na word ha gospel, amo it aton susundon. Mga, ayaw kita pagpadara hit mga kuan inin, diri tinuod ba? Diri daw, diri pagtamatuo, wag ini-encourage kita it mga kuan, panambal, mga katambal ka na. Yes, oo. So, Ariel, mauli ka niya, mawara na tinirana. Oo. Kina, di, adaw kita Ginoo, di ka na mag-iingat. Yes. Magpipray kita nga ampo kita nga maupay it lawas. Oo. Di kita maasa it aton kapwa, kay tawo gud, tawo man la gud. Yes, yes. Amen. Tikang niyan, ha? Focus gud kita, guys. Yes. Thank God. Okay, thank you. Brother Ariel, ikaw. Ano it mayayakan? Genuine repentance. Ako, no, baga, di ka namamadepende iba na mga, Pamba, ito, example, mga false prophet, mga kuan. Tama ito? Sige, kaya mo yan. Ano, save, isi-save. Ano? Ano? Diri ko diay papasan bula. Ayaw. Okay, okay. Kaya mo ito. Sige, Ma'am Regine. Pass the ball hiya. Ano it maiha kan Ma'am Regine, an aton discussion? Kun genuine repentance, kun good step. Kun more than pa ba an pagbago han aton behavior, or han aton feelings. Kumbaga, fundamentality nga may change ha imo kasingkasing nga, kumbaga, diri ka na kailangan, kumbaga, 180 degrees na, diri na 360 na. Pag once na tumalikod ka, mabalik ka lang gihapon. Pero, sarang pa man, it's, kuan ba, diri man gud man kita perfect. So, nakuan lagi ba kita, nabalik lagi gihap kita, pero stumble. Kumbaga, an genuine repentance kasi is kuan ton, truly nga, hinay-hinay nga, diri ka na mabalik ngadto. Diri ka na mabalik. Amen, amen. Nga, an genuine repentance is to spiritually growth han imo kuan, han imo life, han imo pag-grow ba nga ha relationship nimo kan Lord. Okay, amo man gud na kita ha kalibutan, diri, kumbaga, siring pa man naton, waray kita kapas kay we are spiritually, kuan ba, an katon, kuan nga, spiritually dead, waray kita kapas gud nga kita mismo an madaop ngadto ha iya, kundi hiya man gud an nagkuan ha aton. An kanya, makuri man gud an adi kita ha babaw han kalibutan, pero siring pa man an Ginoo man gud an may kapot ha aton, hiya an maaram. Pero kun ikaw mismo gihapon, kun may, kun ano kay Nalilinop ka, nalilipot. Kay makuan niya, maano niya, bagat maaram, makuan, gusto nimo, di ba, di mo kuan niya, gusto nimo nga maging dependent kay, pero ani kita ha kalibutan nga makasasala, every day. Born as a sinner. Oh, baga, may kuan talaga, di mo maiwasan masina. Di ba? Baga, pero nare-remind ka na. Oo, dapat diri ka maka-feeling sa ganito. Pero kay ikaw, repentance ka, mismo ikaw, kuan kay tawag ito, makakag-examine ka nimo sarili. There's a change ngadto han imo dati nga life talaga. Like, kung dati na, oo. Kung dati magagad ka yana, mahinga ka na lang ha laom. Tas, ano, tapos kung mga, kuan, like, an mga idolatry, di ba? Hinay-hinay nga gina-accept mo na ha imo life na ito talaga nga idolatry is waray iton ha Biblia. Like, parang an akon kasi adto nga time nga pag-accept ko na, nakita nga nakita iya, diri na nalilipay an Ginoo. Oo. Kay siyempre, akon papa, out of respect ko ha akon pamilya, asa ko, pwede na ini iglabog. Asa ti mama nga, ayaw la iglabog kay kanan papa iton kuan. Diri kita pwede ito magkuan. Ah, sige po. Nirerespeto na lang. Oo. Pero ikaw, maaram ka na imo sarili na an imo genuine nga pagkuan nga to, pag-repent nga to, hinay-hinay ka na, na nagkakaada hin realization nga ini nga mga bagay, diri iton gusto han aton Dios. An sugad ba iton? Tas baga may pagsaway na ba ha imo, di ba? Na, yes. Uy, karata ng batasan. Oops! Oops! An sungay, natubo balik. Barion, ganon. Well, oo, paano, paano na to? Ano, bisan gusto nimo ba, kumuan na talaga. Nimo kambal. Oo. Pero may mga, may sitwasyon talaga nga, makuan ka ba? Masipyat ka gud kaysa So, ganini. Masisina ka gud. An aton lesson yana, genuine repentance. Mao pa ito. Diri karuyag sidngon an genuine repentance, zero sin. No. But an imo lifestyle is an sin na-decrease. May decreasing. And an importante gihapon ito dida naton lesson, akon observation, genuine repentance is usa gihapon ito na gin-emphasize is not worshiping the, kuan, the false god, the idolatry. So, ano man di, balik ta na dida ha Exodus, the Ten Commandments, amo man ito dida. So, Exodus chapter 20, verses, ambot ko na tutubi nga verse. So, nasiring dida verse 1, "And God spoke all these things, all these words." So, kan kanito word? Kan God, saying, "I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of slavery. You shall have no other gods before me." Sa tiya, "You shall not make yourself a carved image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them or serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers to the children, to the third and fourth generation of those who hate me." So, amo ito, bowing down, making carved images, likeness on heaven above, earth beneath, or water under the earth. Pag-bow down ha ira, iniquity ito ha Ginoo. Okay? Iniquity, kaduha, pagpapakita nga you hate him. Di ba? Yes, and then, amo ito, may-ada punishment hiya. May punishment. Amo ito hiya, nagigin under curse mga tawo nga nagwo-worship hin, kuan hin, mga idolatry, kahoy ba. And then, usa gihapon ini, amo gihapon ini kan ni Prophet Jeremiah. Amo ini it problema Israel. Kay tungod ba an Israelites hito nga time, paligiran hira han mga Gentiles. Ngan tungod han ira kuan, amo ito nga naimpluwensyahan hira han mga Gentiles. Nagsamba-samba na gihap hira han mga kasapit nga mga gods. Nasiring didi ha Jeremiah 10. Oo, adi na, oh. Ay, padakuon ko la ini. Ano ba ini? Sakit man an akon spelling. Adi, oh. Jeremiah chapter 10. Maupay nga tiya book outlining idols and the living God. Jeremiah 10, verse 1. "Hear the word that the Lord speaks to you, O house of Israel. Thus says the Lord," yakan ini ni Lord, "Learn not the way of the nations, or be dismayed at the signs of the heavens, because the nations are dismayed at them." Okay, ano ini? "For the custom of the people are vanity. A tree from a forest is cut down and worked with an axe by the hands of craftsmen. They decorate it with silver and gold. They fasten it with hammer and nails so that it cannot move. Their idols are like scarecrows." Mga idols nira, mga scarecrow la hiya. "In a cucumber field. And they cannot speak. They have to be carried." Gindadara hiya. "For they cannot walk. Do not be afraid of them, for they cannot do evil, neither is it in them to do good." So, amo iton kuan, emphasis gihapon dida nga damo it mga verses from Old Testament to New Testament may command, "Do not worship the idolatry." And then may specification or description hito nga gin-describe. Ano ba iton idolatry? An pag-describe hiya is cutting wood, carving image, gindaalsa hiya, ginkukuan hiya. So, kinahanglan diri na naton ito hiya, diri na kita ma-involve ito nga practices. Kay that is idolatry. Hate ito ni God. Okay, ginpa-punish niya it mga tawo nga nagbubuhat hito. Kay hiya gud la it angay sambahon, waray na iba. Any comment pa, reflections? May dugtong ka pa, Ma'am Ami? Uy, nagdugtong na siya, eh. Mag-abot na kita. Amo na to, coach. Kay parehas kami. Ay, ay, ma'am. Amo na to lagi. Amo na to, waray na. Sige, siring mo man. Ha? Oo. Waray na, amo na to. Sige, ikaw po, Ma'am Lisel, may-ada ka, kuan, reflection? Reflection for tonight's lesson. Oo. Genuine repentance. Amo naman ang tukod nga ada ka na ngani ito nga stage. Waray ka na mga idolatry, blah, blah, blah. Oo. Ang mga Ginoo nga giniman-una nga, ano ito nga. But ever since kasi, diri talaga ako na-sign of the cross. I am a Catholic, but I am not doing signing of the cross. So, dito, amo hi nanay, nasiring, ano ka gud? Oo, question talaga ako. Kaya, pray ngani, na-sign. Oo. Ako diri. Although Catholic, kay waray pa kasi ako, waray pa ako makakuha in konkreto ba nga baton. Why are you making that sign? Ano an karibsig mo ni? Waray ko kasi makakuha in konkreto nga kabatonan before I will